ukwiye guhabwa icyubahiro uno mugoroba mwami turi hano tuvuga ukugira neza kwawe namugira neza mwami nidufise ingene twokuvuga nidufise ingene twovuga ukumeze uko twakubonye kubera igihe cyose mwami tukubona uri mushasha ku bugingo bwacu haleluya peu importe ibyo duhora ducamo wowe wamutubwira ngo uri kumwe natwe niyo mpamvu natwe uyu munsi twahisemo mwami kukuzanira ishimwe haleluya urabereye wowe gusa haleluya akira amashimwe avuye mu mitima yacu yesu amazina yawe yose mwami ni meza turabura iryo dutoramo n'iryo tureka kuko igihe cyose twama tubona ubwiza bwawe twama tubona ineza yawe mwami nidufise ingene twoyivuga mwami Yesu Kristo Imana yaratanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo aze adupfire mbega n'igiki twari twakoze kugira ngo duse neza imbere y'Imana kubwa Yesu Kristo wenyene Seigneur, nous sommes là pour t'adorer Yahweh Yahweh Seigneur, tu es ma raison de vie Yahweh
urafise umunwa mwami akira ishimwe rivuye mu mitima yacu nta rindi jambo twumva twavuga mwami atarinda gukunda mwami haleluya ndafise ishimwe mu mutima mwami akira ishimwe rivuye ibwina mu mitima yacu mwami abayizi turashobora kuririmbana ngo hari kuvuga
byinshi yakoze ku bugingo bwanje. Sinzi iyo mba ngeze uyu munsi. Mwami ndaguhaye icubahiro. Ni wowe gusa ukwiriye amashimwe yacu. Haleluya. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe kandi. Amen. Yesu ashimwe kandi. Amen. Twariko turirimba ngo nkunda Yesu wanje. Igitero cavuga ngo hari rindi zina rimwe rinezereza, ngo riraryoshe kuvuga kuririmba, sinzi ingene no rivuga. Haleluya.